Mandithabathele thuba ke ndizibulisele kwakho kubaphulaphula emakhaya kwiindawo ngeendawo eniphulaphule nikuzo. Ndim ke uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer, kuhlelo lwethu oluthi Your Dreams Are Valid, kuye ke uRadio Pulpit jikelele. Siyaqhubeka ke nesihloko sethu esisiqalileyo kwisiqephu sokuqala senkqubo yethu apho sithetha ngegunya esilinikiweyo nguThixo. Siyayazi ke uba iBhayibhile ibeka kakuhle kanye kwakulaa ndumiso ebesesiyikotile engu-8. Ithi ndithe ningoothixo, oonyana bothixo senyangweni. That's why ikwathi kwaphaya ithi senziwe sasileliswa kancinane ebuthixweni. Itsho iversion yesiXhosa. Other versions, they say we are a little lower than angels, but you find others that put it in a proper manner. They say we are made a little lower than Elohim, or a little lower than God, or a little lower than himself. Because we are the image of Christ, not the image of the angels. They are our messengers, as the Bible says. So you must know that kule ndawo oqashe kuyo, ohleli kuyo, unalento kuthiwa yi-landlord. In other words, it's the Lord of the land. Ngumbusi womhlaba. Igunya lalo mntu likwindawo yile ohlala kuyo. Though engakulawuli wena ungengumntu wakhe, kodwa unalo igunya lo-dictate terms zokuhlala kwakhe emhlabeni wakhe. Unamandla olawulo lwezinto ezenzekayo. For as long as you are the tenant, he is the Lord of the land. He is the owner of the house. Yeah, angakubekela nemithetho engqongqo. Ubone kwindawo kukho nemithetho ethi after 10 ebusuku akusangeni zi-visitors, or kwawena mhlali wakhona ziyatshixwa igate. Ngumntu onegunya lo. Angakubekela nomthetho athi 2 visitors allowed, or if you are squattisa, usquattisa 1 or 2 people, not more. Uyalawulwa ke ngoku. Uyabhatala kodwa ubhatala under the delegated oath. You have a partial claim and ownership to the place because you still have your privacy, you still use electricity, you still have the key to lock, but it's uyibolekiwe. So in other words, nathi eligunya uThixo asinike lona akasinikelanga uba sigqadaze ngalo, si-operate ngokokuthanda kwethu. Usinike ukuze aphinde kwayena asinike the terms and conditions of this authority. That's why kuthiwa you shall have dominion over the fish of the sea, over the earth, or abale all these different levels. So kulapho ke ngoku akunika terms and conditions. Unikwa the terms and conditions of your authority. Oh Nkosi yam. Hayi le Lord yakwazi ukulawula. Futhi enye kuthiwa ihlala phesheya kwelwandle ibe ingekho kwalapha kodwa amandla wayo alawulwa kuba there's a connection between him and the land. UThixo akekho physically, usezulwini. Kodwa there's a connect link between him and the earth. He is the earth king, he's the landlord womhlaba. Kodwa kusinika igunya. Sizi-tenants zalapha ezilawulayo. Phantsi kwegunya lakhe. Phantsi kwamandla emboleko. Nkosi yam. Le nto ndiyayithanda ngoba uThixo uqale wayidemonstrate ngokwakhe. Le nto yokuoperate ngamandla. Uzidale zonke izinto, wadala nezilwanyana. Kodwa xa kufika ekuthini adale lo mntu ozaba ngumfanekiso nomfuziselo wakhe, kutshintsha itone ngoku. Akasathi let there be, let there be, let there be, let there be. One can theologically argue to say, though a Trinity ekuye enguye ehlangene
God the Father, Son and Spirit besebenza bonke, kodwa it was more the father figure that was active. In fact, all three were active, because iBhayibhile ithi the Spirit was hovering, moya wawufukamile phezu kwendalo, phezu kwezinto zonke. Utata ehleli kwisitulo solawulo legunya, ethetha ilizwi elitakayo eliphuma ngomlomo, kodwa ela lizwi liphuma lingulizwi, lingunyana, ngoba ethi ekuqalekeni ulizwi wayenguThixo, ekuThixo. So ilizwi elaliphuma emlonyeni kaThixo kwakuphuma uChrist ephuma ngomlomo, uSpirit sehlele ehoverisha, elinde to activate and practicalize what is being said. Ayi Nkosi yami. Kodwa sibona ngeli xesha sekufuneka kudalwe wena, kwafuneka khe kubekho imeeting. Asazi uba wayehoverisha phi umoya, kuthethwa nto ke ngoku. It's like waphinda wabuyela back to the actual meeting plat, i-boardroom yezulu, kwafuneka kuphinde kuhlalwe phantsi kuthiwa let us make man in our, akuthiwa let me make man in my. So wena awufani no-God the Father, awufani no-God the Son, awufani no-God the Spirit, kodwa ufana nabo bobathathu. Nkosi yami, ufana noThixo Uyise, ufana noThixo Unyana, ufana noThixo Umoya Oyingcwele. Jesu, this is big. This is big. Your identity is greater and deeper than the way ozibona ngayo. Uvumele i-background yakowenu nenhlupheko okhulele phansi kwayo yakudefine uba ungubani. Uvumele i-limitations zento nazo nongenazo zakuchaza uba ungubani. Uvumele imoto oyiqhubayo nendlu ohlala kuyo yakuchazela uba wena ungubani. Wacinga fanuba kuphelele ngawe, that's the only identity you have. Ndifuna ukuthi ke mphulaphuli kahle kahle, you are greater than what you drive. You are greater than the house you stay in. You are greater than the food you eat. You are greater than the school osingene kuyo, whether private or public. Jesus, your identity, awuku Kristu, is bigger than those things. Those are things that you have, but it's not things that make you who you are. With or without those things, your identity is intact. Nditsho noba ungahlala emkhukwini, nditsho noba ungahlala ku-RDP house, nditsho noba ungahlala ku-one room or one bedroom, you are the righteousness of Christ. You are the joint heir with Christ. You are the one oyi-royal priesthood. I-identity yakho leyo. You have been given dominion and authority over the scorpions, spirit, the scorpion, over the serpentine spirits, over wonke amagunya obumnyama. Oh, Jesus. You might not have the PhD, you might not even have the degree yoba kuthiwa ungugqirha ngokwasenyameni, kodwa unaligunya lokuthi uphilise izifo ezinye ezixaka oogqirha bazifundele iminyaka. But ngenxa yoba uKristu, enguKristu okwazi uziphilisa ezo zifo, ehleli kuwe, esebenza ngawe, he can do those things esebenzisa wena. What takes abanye 8 years to cure or to make ibe better, it can take i-faith yakho uba ubeke umuntu isandla, umthandazele okanye uzithandazele wena ugula kwimeko abantu abayifundele for close to 10 years. Wena njenge-faith yakho nokudibanisa i-confessions of the word and the promises of his word, you can see miracles happening. What takes abantu longer years to achieve using their natural efforts, it may take you a few years, a few weeks, a few months, a few days, a few hours, or a few moments, or an encounter, a divine encounter, just one encounter with God, with his Spirit, with his word. It can make you to tap into what you would need to spend years toiling and sweating to receive. Hayi Nkosi yami, awulazi igunya lakho uyalidelela. Jesu. Okay, let's try again. Kwi first book, which is the book of Genesis,
we see uThixo uyise fully operational, enika ii-commands, enika directives. Kwi-Facebook sibona kuzalwa ye-New Testament and all the Gospels sibona kuzalwa kuvezwa uYesu, unyana kaThixo, elawula eselulawulweni, esahlawula ngokwentando kaBawo, elawula ngokusetyenziswa nguBawo. After emka sibona eshiya uMoya Oyingcwele naye senza le nto ibisenziwa nguYesu, of which le nto ibisenziwa nguYesu le nto ibisenziwa nguyise. So akaphumi caleni. So upasa ke ngoku uYesu i-hand over through the Spirit uba mayiziswe kuthi senze le nto ebeyenza, le nto ibisenziwa ngumoya eyenza ngaye, nale nto ibisenziwa nguye eyenziswa nguBawo, eyenza ngoBawo, eyenza ekuBawo. Ngoku umoya usenzisa loo nto. So awulahlekanga xa usenza into oyibona isenziwa nguyise, xa usenza into oyibone isenziwa ngunyana, naxa usenza into oyibone isenziwa nguMoya Oyingcwele ekwenzisa yona, ngoba vele ngumntu umnye bathathu emnye. That's the Trinity, the true nature of God. So uzazibona sometimes uthepha kwi-grace ne-multi-dispensation, uzibone usenza into ezazisenziwa ngabantu abakwi-Old Testament ukwi-New Testament, uzibone